Ah, Marco. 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 Maman t'a pas dit à l'école. Ah, pour laisser la vie comme ça. Elle est quoi, elle est là? Maman t'appelle, hein. Maman t'appelle à l'heure. Je suis fatigué. Et moi aussi, ben, quand elle vient, moi aussi, ben. Au lieu d'aller à l'école là, c'est Sibé qui t'intéresse. Moi aussi, ben. Laisse la vie comme ça. Maman t'appelle, faut prendre ton sac à aller. Laisse la vie comme ça. Quand elle vient, moi aussi, ben. Elle la vieille. Mais où est ton kaki? Mon caca en piste là-bas, en piste. Donc t'as laissé ton kaki ici, t'es venu dormir à l'hôtel. Voilà, faut causer la vie. Moi, je me suis fatigué. Je suis fatigué. Bon, allons-y chez maman. Je vois de la vieille, moi aussi, ben. Moi aussi, ben, elle est lente, elle est lente. Non, toi t'es une bruitage quoi. Voilà. Ah, Marco. Donc tu t'en vas. Mon frère, Et puis tu t'en vas vraiment.